Autoridade Cailaco husu joven sira ne'ebé halo konfrontu iha selebrasaun loron 20 de Maio atu dame malu no husu deskulpa ba komunidade. Iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de Maio, iha postu administrativu Cailaco, mosu konfrontu entre grupu joven sira ne'ebé rezulta joven ida mate. Nune'e iha entrevista GMN ho administradór postu administrativu Cailaco, administradór ne'e hatete autoridade Cailaco halo mediasaun hodi hadame joven sira ne'ebé konfrontu iha selebrasaun ne'e, no husu joven sira atu husu deskulpa ba komunidade Cailaco ne'ebé labele repete tan aktu ne'e iha futuru. Esforsu ba iha halo ona komunikasaun ba ita-nia parte juventude sira para atu nune'e sira bele iha inisiativa ida para atu oinsá fó liman ba malu hodi halo asaun dame no pás iha ita-nia postu Cailaco. Liuliu ita-nia hakarak ne'e sira bele husu deskulpa ba inan-aman sira ne'ebé maka momentu ne'ebá halo festa. Em vez atu ho kontente lae, atu haksolok lae, maibé ho triste ne'ebé maka akontese iha ita-nia postu laran ne'e. Agora daudaun sira komunika hela, sira di'ak hela, depois sira tenta halo komunikasaun ba malu hodi atu realiza ho atividade kulturál ninian. Hanesan mós atu bele hakat liu ba iha hanesan Tarabando i mais ne'e, ita seidauk to'o iha ne'ebá, mas prosesu inísiu ita la'o ona para atu atinje to'o iha ne'ebá. Mas ita primeiru agora ita halo uluk komunikasaun sira, oinsá para bele sira evita problema, labele problema tan, labele mai oin hodi fó sira-nia komunikasaun ba malu la di'ak, hodi hamosu problema. Ida-ne'e mak ita lakohi. Ita prevene para labele akontese tan problema entre sira. Komunidade no autoridade lokál sira informa, depois mosu konfrontu to'o agora, situasaun iha Cailaco kontinua la'o hakmatek. Ekipa kobertura, GMN.